22 ел яңы башланып кына тора, ә башкорт эстрада йондоздары безне яңа йырдар менән кубандыра. Шуңа күрә әйдәгез бергәләп танышып үтәйек. Башкорт эстрада йырчылары күп кенә яңа ел тураһында йырдар тәкъдим итте. Шуларның береһе Силәбе башкортларынан Рима Нуридинова башкаруында яңа ел йыры. Әйдәгез тыңлайык. Байлык барлыкта, барылуыта. Бұл йырды тыңлагандан һуң кире яңа ел байрамына әйләнеп кайтаһың кебек. Бик матур йыр. Яздыруда Силәбе башкортларының йондоз продюсеры үҙәге ярдәм иткән. Үҙҙәрен Рәйлә Ниязова, көйөн Рима апай үҙе яҙған. Эх, мин ҡыш бабай булһа мине, ҡарһылыу итер инем һине. Киләһе йыр ҡыш бабай тураһында. Бөтә илгә таралған Федерико Феллини көйөнә Илнар Ганиев матур йыр яҙған һәм уны Айнур Мансуров менән бергә башҡарған. Бик шәп дуэт килеп сыҡҡан. Әйткәндәй, был йырҙы бейемәйенсә тыңлап булмай, күңелемде бик ныҡ күтәрә. Билдәле репер, шәп йырсы МС Баш, йәғни Заһит ағайҙы барығыҙ да беләһегеҙҙер. Ул өр-яңы матур трек сығарған. Һөйәм әле лә тип атала. Әйҙәгеҙ бергәләп тыңлайыҡ. Заһит ағай һәр ваҡыт үҙенең үҙенсәлекле, хисле, йөрәккә үтеп инерлек йырҙары менән тамашасыны хайран ҡалдыра. Уны йәштәр генә түгел, өлкәндәр дә яратып тыңлай. Рәхмәт уға. Бөгөнгә һуңғы трек Бөрйән егете 1 минут КВН командаһының уйнаусыһы Азат Хоҙайғоловтан. Ул беренсе тапҡыр йыр ижад иткән, Минеке тип атала. Азат ағай моғайында был йырҙы үҙенең һөйгән йәренә бағышлап яҙғандыр. Һин минеке, ә мин әлбиттә һинеке тип йырлай бит. Шундай хисле мөхәббәт йыры килеп сыҡҡан. Миңә бик оҡшаны. Уға артабанда ижади уңыштар. Бына шулай бөгөн йырҙар булды. Артабанда башҡорт эстрадаһы үҙһен, яңы йырҙар ижад итһен. Артур Рамазанов, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәр өсөн.